¿cómo están ustedes? Qué gusto de saludarles, soy el hermano Pepe Loren. Quiero invitarles para el día sábado 6 de febrero desde las 19 horas. Vamos a estar en un gran cantar cristiano llamado o titulado Sonido del Cielo. Vamos a estar junto a varios hermanos que van a estar ministrando la alabanza ese día y por supuesto vamos a estar junto a nuestro buen amigo Patricio Soto. Así que le invitamos sábado 6 de febrero 19 horas. Ahí les esperamos. Bendiciones.